Ma olen praeguseks kusagil 6 või 7 aastat bloginud ja see on lihtsalt nagu kujunenud minu igapäeva elu osaks, et alguses mulle meeldis nagu jälgida hullult igasuguseid Soome blogisi ja ma sain nagu seda nagu motivatsiooni sealt tulnud palju ja mulle meeldis see nagu elustiil. Videoid ma hakkasin tegema siis, kui ma olin 12-aastane ja ma arvan, et seal ajal tegin ma endale ka esimesed mingid Facebooki ja Instagrami kontod. Ma alustasin sisutootmist sotsiaalmeediasse aastal 2007. Yes. Jõulude ajal, kui ma tegin endale Facebooki kontoles tol ajal siis Soomes sõbral külas. Ja temale tutvustasin siis Orkutit ja tema tutvustas mulle Facebooki. Videote tegemine ja matkamine tuli ikka enam-vähem koos, sest et ma olin ennem lõiganud kokku mingid algelisi videojupikesi ja ma olin ka ennem matkanud, aga see projekt, et ma nüüd filmin üles oma matkad, see tuli nagu käsi käes. Ma avastasin YouTube enda jaoks täiesti teisel eesmärgil, mis ta tänaseks on. Ehk siis algselt oli minu jaoks YouTube eesmärk siis levitada oma muusikat, oma bändi muusikat, kui tänaseks päevaks, no pärast seda ma siis muusika levitamist, avastasin ma veel teisi YouTubereid. Vaadas teisi YouTubereid tegis endal tahtmine seda järgi proovida ja mulle väga meeldis teha toote videoid. Isegi juba nagu nii-öelda üksinda siis. Kõige alguses motiveeris mind see, kui väga ma fännasin teisi nagu välisma YouTubereid ja kui väga nagu obsessed ma nendest olin ja kui väga ma tahtsin nagu ise ka samasugune olla, ise ka olla võimeline nagu sellist sisu tootma ja vlogima ja enda mõtteid jagama. Aga mida rohkem aeg edasi ja mida rohkem fänne toetajaid, mul tuleb seda rohkem nemad mind motiveerivad ja kõik nagu positiivsed kommentaare lugedes. Mul on alati olnud sõbrad, kes on ka filmindusest ja kõige sellest huvitatud olnud. Siis me olime lihtsalt teinud mingeid väikseid klippe ja sketsi niisama. Et ma teadsin, kuidas kaamerad töötavad. Ja mind vist nagu motiveeribki kogu see tööprotsess. Et kõigepealt mul tuleb idee, siis ma üritan seda kuidagi teostada. Vahel see ei õnnestu ja kui see õnnestub, siis on nagu selline eriti äge tunne. Podcastis soovin pakkuda kuulajatele kindlasti uusi teadmisi, uusi vaatenurki just. Tihti, kui me omapäi mõtisklema, et kas üks või teine asi on õigem, siis teised aitavad meil kiiremini tihti areneda, kui me selleks üksi võimelised oleks. Kui ma nüüd loon sisu oma tarbijatele vaatajatele, siis mul on nagu väga selge nagu siht või väga selge eesmärk, mida ma olen seadnud endale, et ma soovin luua nagu materjali. Ma soovin luua materjali, mis on kõvasti siis ameerikalikum või välismaisem. Tahaks nagu jagada nagu good vibes, kui sul, ma ei tea, kuidas seda parem öelda, et nagu mingid head emotsioonid ja nagu tekitada neis seda nagu tahtmist igast asjasse proovida ja teha ja nagu trippida mingi nagu mis iganes, ma tahan neile häid soovitusi anda. Nüüd ma tahan, et mul oleks osad videod ka mingisuguse sõnumiga või mis paneks inimesi nagu mõtlema mingite probleemid üle. Videote tegemine võtab väga palju aega. See on, et selle ülesfilmimine on üks asi juba, selle eelnev töö, et mõelda välja sellele mingisugune struktuur. Paljud videot tulevad ka lihtsamalt, mis ongi siin üks sit-down videod. Aga kui me räägime siis nagu vlogidest, siis vlogidest tuleb hoida pidevalt seda joont, et mida sa oled juba filminud või mida sa hakkad filmima, et see oleks ka inimesele, kes vaatab hiljemalt pisut, siis nagu ma ütlesin, entertaining. Siis nii külaliste leidmisest, saate tegemiseni, kuni siis lõpuks ka selle levitamine, et sihuke mõnus ühe tööpäeva jagu tööd. Mu igapäeva elust võtab videote tootmine, ütleks, et see on nagu poole kohaga töö. Et ma igapäev küll ei pane videosid kokku ega salvesta, aga kogu aeg peab kanalis silma peal hoidma, kogu aeg peab tegelema mingite meilidega, fännidega. Ühe Instagrami pildi tegemine võtab aega mõnes sekundist kuni mõne päevani. Näiteks kui ma käisin Taanis, siis mul oli kinni see idee, et ma pean saama sellise pildi, kus on peal Dunkin Donutsi sõõrikud ja minu jalad ja voodi. Ja kuna oli õhtu, siis ma läksin niimoodi öösel rongi jaama, ostsin need sõõrikud, 12.59. Läksin nendega hotelli, ootsin hommikuni, kui ma neid süüa sain. Ärksin hommikul hästi vare üles, et oleks kõige parem valgus. Ja siis tegin selle pildi. Mina tarbin meelelahutuse saamiseks kas oma telefoni või siis arvutit. No meidia tarbimine on nüüd minu jaoks selgelt nagu
erinev teema paljudest inimestest. Ütleme, et mul ei ole kodus isegi telekat olemas, mul ei ole sisse ühendatud telekat. Et kõik igasugune meedia, mis ma tarbin, on puhtalt YouTube'ist ja nüüd viimasel on ka Netflix ja mingid siuksed asjad. YouTube'ist vaatan ma kõiki videos ja catch-upin kõigiga iga päev, nagu mitte ainult YouTube'ist, Instagramist, Snapchatist kogu aeg. Kui ma näiteks olen ära reisil, kus pole interneti või midagi, siis ma kohe tunnen ennast veidralt, sest ma olen harjunud nagu iga päev kõik sotsiaalmeediakanalid kõik läbi kammima ja kõik videod ja pildid ära vaatama. Enda jaoks väga selgelt paika pannud, et näiteks esmaspäeva hommikul alustan Pinterestiga, mis on mulle ainult privaatne sotsiaalmeediakanal. Ehk siis ma näiteks teen endale inspiration boardi, et kuhu reisida või kuhu jõuda, et kasutan seda tööriista. Ja uudiste jaoks olen endale Flipboardi paika seadistanud. Niimoodi, et kui ma tegema hakkasin, siis hakkasin suhteliselt nullist ise õppimise vaatama ja eks seda on videokeeles ka kindlasti näha, et alguses on natukene kandilisemad videod ja pärast lähevad võib-olla natuke sujuvamaks, aga kindlasti arengumaad on, aga mida ma olen näinud, et tegelikult see ei ole üldse nii oluline, milline su pilt välja näeb, et olulisem on see sisu, mis seal on. Ja ma usungi, et kui sul on kirg mingi asja vastu, mida seda teha, siis kõige parem lihtsam ja on ise õppida seda. Lihtsalt uurid asju, googeldad, et kogu see informatsioon on tegelikult internetis olemas, mis sul vaja. No põhiline meedia tarbimine toimib siiski ikkagi nagu sotsiaalmeedias siis nii-öelda. Ehk hommikul ära künnes, vaatan Instagrami üle, seal päeva peale kuulub ikka täpselt samamoodi, lähen vaatan Instagramist üle. Ja pidevalt ikkagi, et kui niisugune vabam hetk tekib, siis avan YouTube'i. Kus juures nagu üritan seda aina vähem teha, sellepärast, et minu mõelest uudistes on nii palju nagu negatiivset ja ma nagu tunnen, et ma ei taha väga osa saada sellest. Ja ma nagu, jah, mulle meeldib kursis olla asjadega ja mulle meeldib end harida nagu pidevalt, aga kuidagi meedia nagu paistatab asju üle ja nagu natuke nagu, jah, nagu negatiivsusele kallutatud, et ma pigem nagu üritan televisiooni ja nagu sellise asju väita. Traditsioonilist meediat ma tarbin väga vähem, mida rohkem aega edasi seda vähem, sellepärast, et telekat ma peagu enam üldse ei vaata, kui siis väga harva vaatan mingid sarju järgi netist. No põhimõtteliselt ongi nagu, kui kunagi oli raadio pealt tuli minek teleka veel üle, siis ma minu arvates on sarnane asi toimub praegu teleka pealt YouTube peal üle minnes. Varem ma igasugused filmimis ja pildistamistehnikaga kokku puutunud ei olnud. Jah, oskasin pilti teha, aga minus ei olnud kunagi seda vastupidavust, et õppida ära, kuidas peegelkaameraga nagu päriselt õigesti pilti võiks teha, et seda ma ei osanud ja jäingi automaatnupu peale, kui ma kellegi kaamerat näppisin. Kui ma hakkasin videoid tegema, siis mul ei olnud väga palju oskusi. Mul oli mingisugused nipid ja trikid nagu isalt saadud, aga see oli rohkem nagu fotograafia vallas ja lihtsalt kuidas natuke nagu kaamerat käsitleda. Aga kui ma ostsin oma esimese kaamera, et oma bändile teha, siis niisuguseid videoid, millega oma bändi laiema publiku ette siis nii-öelda tuua. Avastasin ma endale rohkem võimalusi selles nii-öelda siis digivideomaailmas. Ja sealt ongi jällegi tekinud niisugune pisik, kus ma kogu aeg uurin ja hoian kursis endast kõige uuemate kaamerate ja erinevate siis nii-öelda objektiividega, mis avardaks mul veel rohkem paremaid tekitaks paremaid võimalusi teha veel paremat sisu. Ma ei tea siiamaani kaameratest väga palju, aga mu isa on tegeles fotograafiaga, tegeleb siiamaani ja siis sealt ma sain oma esimese kaamera, aga ma päriselt ka ma ei tea nendest üldse väga palju, ma lihtsalt tean nii palju, kui mul tarvis teada on ja mida ma kaamerast nagu tahan, aga ma pole mingisugune kaameraekspert, kindlasti mitte. Enamjalt jälgin Skandinaavia blogisi ja Instagramme. Podcaste kuulan ise tihti reisil olles või kui ma liigun ringi mööda Eestimaad või sõidan ühes kohas teis. Eestis on kõik vahemalt nii head, et alati jõuab vähemalt ühe podcast ära kuulata. YouTube on nüüd kasvanud väga tükseks põnevaks platvoniks. Ma nagu ise teda üsna huviga jälginud. Ma olen ise koos kasvanud YouTube'iga põhimõtteliselt üles. Ma olen mõelnud selle peale, et ma peaksin nagu rohkem researchi tegema ja tutuma sellega, mis meil nagu siin pakutakse, sest mulle tundub, et viimase ajal on see tase nagu hullult tõusma hakkanud ja see on mega nagu lahe, et ka siin tehakse sellised asju. Et ma peakski end paremini kurssima sellega ja
YouTube'is ma jälgin kõiki neid lahedaid vanasid, kes õpetavad minu mulle, mis äpid on kõige ägedamad, mis programme kasutada, et endal midagi näost eemaldada, mis iganes õpetlikke videosi, kuidas tolmuimejad kokku panna. Iroonilisel kombel ma väga palju matka ja loodusega seotud kanaleid ei vaatagi. Aga mida ma jälgin? Ma jälgin selliseid vahvaid naisi nagu Grace Helbig, Hannah Hart ja Mamrie Hart, kes on minu mõelest lahedad naised, teevad lahedat asja täpselt seda, mida nad ise tahavad. YouTube'is mul väga meeldib vaadata Teedi kõnesid, keynote ja erinevaid loenguid. Kindlasti soovitan vaadata Gary Vaynerchuki tegemisi, Daily V. Loomulikult nagu niisugune universaalne nimi, mida ma olen kogu aeg alati öelnud, on Casey Neistat, mis on niisugune, võib sobida kõigile, aga ma arvan, et ei saagi võibolla tuua nagu ühte nime, sest et maitsed on nii erinevaid, et sealt peale selle, et on tavast YouTuberid, on teada tuntud ka see, et inimesed kasutavad YouTube'i selle jaoks, et teada saada, kuidas õppida kasvõi matemaatikat või panna mõnda IKEA tooli lauda kokku. Ma arvan, et võiks rohkem olla muusika ja kunstiga seotud asju, et ei ole lihtsalt kaamera ees inimesed või ei ole lihtsalt ei mängi mingit mängu, vaid reaalselt tooda midagi suuremat, kas animatsiooni või siis mingit muusikat või mingeid filme. Eesti sotsiaalmeediast on minu arust puudu üks selline kindel koht, kuhu ma saaksin minna, et uudiseid tarbida. Ei saa võtta endale kindlalt nagu niisugust eeskuju, kelle poole pürgid, et pigem vaadata ise enda sisse, mis on enda need küljed, mida sa just tahad välja näidata, sest YouTube on selline platform, kus täpselt sul on võimalik teha ükskõik, mida sa tahad, sest et keegi ei ole sulle mitte mingit piir ette seadanud. Mind ajendas siis videot tegema see, mida ma nägin tegelikult mujalt YouTubist, et kuidas inimesed seiklevad ringi, teevad, mida hing ihkab, ja siis lihtsalt salvestavad selle kaamerale ja jagavad teistega ka. Mulle nii väga meeldis see idee, et aga tegelikult võin ju mina samamoodi teha, et see siukene teistega jagamine on hea motivatsioon ise see seiklus läbi teha. Ja ma usungi, et kui sul on kirg mingi asja vastu, mida sa tahad teha, siis kõige parem lihtsam ja on ise õppida seda. Lihtsalt uurid asju, googeldad, et kogu see informatsioon on tegelikult internetis olemas, mis sul vaja on. Et kui ma YouTube'iga alustasin, siis minu kõige esimene kanal ei olnud üldse see, mille põhjal te mind tunnete, vaid mul oli hoopis grupi kanal, kust ma alustasin ja see ei läinud üldse nii edukalt, kui oleks võinud arvata, et ma tegin aasta aega, nägin hullult vaeva ja kogu oma vaba aja pühendasin sellele kõik jõue energia, mis mul oli, aga ainult aasta aega sain ma 500 tellijat ja seda võib nimetada nagu selleks proovi kanaliks või kergelt nagu läbi kukkumiseks ja siis kuna mul oli nii suur kirg, siis ma lihtsalt otsustasin üksinda jätkata ja teha seda, mida ma armastan ja see lõpuks tõi siia, kus ma olen. Aasta 2017 oli täiesti erakordne, kuna esile kerkis väga palju uusi sisuloojaid, mille üle meil on ju loomulikult hea meel. Ja täpselt selle sama hea meelega kutsume ka sind osa saama sisuloojatele pühendatud auhinnakaalast Play Nupp, mis tuleb taas, et täistada seda elamuste rohket aastat. Ja erakordne on ka see, et sel aastal on väga paljud kategooriad rahvahääletusel. Ehk siis sina, mine ja kasuta oma häält www.playnupp.ee lehel ja hääleta oma lemmikute poolt. Gaala toimub juba 4. märtsil kell 2 Cinnamon Kosmose kinos. Piletid on müügil Cinnamon Kosmose mobiiliäppis. Ole kohal! Kell 2!